Ándale, Carlos, justo. Era lo que le estaba diciendo a Rafa. Ay, mi celular no tiene pila, una foto en la fogata. Bueno, es un pequeño video. Saludos a todos. Ay. Esta es la guitarra. O sea, pues pero hay que bajarle un poquito ya. Está adentro. ¿Dónde? Ahí la pieza. Sácala de ahí del molde su estuche. Saludos, Nicho. Hola, hola. Felicidades. Hola, hola, hola. Sí. La Bella Fest. Estamos en el Pella Fest. Saludos a todos.